Pamiarsa, Pemerintah Provinsi Bali nguduhang krama sane pacang laksanayang mudik Lebaran warsa 2022 mangda sampun miolihang vaksin jangkep. Indike inucap wantah matetujon ngwantu krama ri sajeroning pamargi mudik Lebaran. Mapaiketan ring indike inucap, ring sajeroning ngicenin wantuan majeng krama antuk molihang vaksinasi, Pemerintah Provinsi Bali sampun mungkah ayan vaksinasi nyabran rahina. Krama prasida molihang vaksin ring fasilitas kesehatan pinih nampek ring wewidangan ipun. Sekda Provinsi Bali Dewa Made Indra maosang, mudik Lebaran warsane mangkin nenten kawatesin. Punika mawinan majeng krama sane durung polih vaksin kaping kalih miwah ketiga utawi booster, kaaptiang digelis nglaksanayang vaksinasi, mangda pamargi ipun trepti tur dedeg ritatkala nglaksanayang mudik Lebaran. Asapunika taler, krama Bali sane durung nrima vaksin booster, taler kaaptiang digelis ngruruh vaksin antuk nambakin panglalah COVID-19. Durusang ring barat, ring para panglingsir, durusang boleh ring semetone sareng sami riki ring genah, durus margiang. Titiang nunas ring Pak Seksi Konstruksi, mangda prasida digelis ngamargiang. Matur suksma. Sebaiknya vaksin. Tidak ada layanan khusus untuk mudik. Layanan ini kan berlangsung setiap hari. Tetapi dalam rangka mudik, kita juga menyediakan layanan-layanan bagi para pemudik. Jadi bukan khusus pemudik ya, artinya di tempat-tempat tertentu juga di. Tapi kan sebaiknya boosternya sebelum mudik, jangan pada saat mudik. Nanti bisa agak terganggu. Rauh mangkin kauningin wilangan anceng vaksinasi booster ring Provinsi Bali sampun langkungan kantos 57%. Napi malih Bali sampun ngranjing level kalih indik panglalahan COVID-19. Sane kaselehin saking tedunnyane kawentenan bed occupancy rate rumah sakit ring Bali. Komang Yuda, Bali TV.